Dak banyak kecek doh. Baa lah ka dalam rumah ari nak. Iya, Pak. Iyo, bagi-bagi ko. Cari ramuan e, boh. Kok mano, eh? Dak ado, kalian dak ado nyaman bali kidai Pak den doh. Ngenek dapek hongi, minyak itan, iko, minyak iko, niko baco. Ah, tingga lah siko lai. Mak pai den. Kalau lah kambik tu dak sabagai deh, deh. Anak kami ni ka makan. Ah, tu ko ka mano ko? Ko masalah basirangak je urang marik ni. Dek gara-gara ikan siko. Ya. Anak-anak tu iyo, aturan balanjo dak balanjo tu itu di apo gusuan dek Andi bapak dek pui. Tapi bapo musti bapak adi na kore ka kapalo lo. Deh. Tu karano ko mantan gilek-gilek ka, ka surau apo ka apo? Ka rumah pokok? Rumah kamanakan iko lah. Rumah kamanakan? Yo. Ah, yo, iko lah. Iko lah, dan, dan. Udah ka situ lah, turun sampai ka laman tu, ah. Ah, di. Ah, sampai situ mantannyo Magilek. Eh, dak tekan dapek, dek ka sampeang deh. Ya, tu yo, awak pandai Magilek lah situ deh. Eh, dak kalau, tapi katik lai. Yo, katik lai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, siapo? Nyo awak? Eh, mamak mah. Eh, bapo jam, Mak? Itulah. Amai kalian dak ado apo lai. Dek lah baunjuk kainnyo ka mudiak. Eh, hei, den ko ka mudiak den gak alih. Lah basalah siliah den, lah salah-salah somek. Bueklah den aia tek lu. Ko den sobuik etong buah. Ko lah apo tek mah lah agak angek pasaran ni di Liutan. Bueklah den aia tek. Eh, duduak, Mak, lu. Baa carito? Hei, itulah. Dak ado dapek apo dah. Minumlah den tek lu, den sobuik tong buah. Ah, baitu ah, den ko dek ka mudiak. Lah bacokak den jo amai kalian. Ah, den iyo ka di siko den dulunyo. Lah torang kabuik, lah todu ujan, nah, tu isuak kito etong. Yo, kok bitu baa pulo di Mak, yo, kok siko mak siko lah Mak lu. Dapek melarang kami mamak, ah. Tapi dak bitu di amai di agak di. Yo lah, kini lah, zaman kini lah ka mode tu. Di, bitu ka apo-apo, ayo sabuik lah ka si In siapo gai, ah. Ko mamak ka di siko nyo gai, ah. Ah, yo dak beri tadi. Ah, ko contoh awak kalau lah bapisah jo bini ko lah. Lah kamari maapo galeh awak deh. Ha. Ha. Ah, alah, cendeko lah puasan awak. Kalau dak ado ka tampek bini, lai, lai ko deh. Ha. Ah, kamari apo dak ka ditolong kamanakan. Yo dak ka tolok dek sorang deh. Atau poso awak deh. Ah, dak ka dapek ke deh. Nyo manggaleh dak ka ditolong, bak po lah. Ka ditolong nyo raso-raso ka awak ka manyabuik etong. Ah, ka bak po lah kano ke leh. Dah lah. Dak ka disapu. Ko dek lai longang urangnyo. Kok rami urang dak, toloknyo panyapu tu. Ko dek lai dak rami urang. Lah, sapu tu. Lai dak apo, ujan lai dak ado tibo rumah. Kini lah, lai dak rancak arinyo lah. Ah, iyolah. Namo dek ko ni. Ai, kami pasa Padang Panjang. Kami dek anak manjua labak. Siko ido isin dek iko nubo ne mamak nan malang. Ko urang babini awak idak. Apo le lomak lo tu jambu deh? Eh, lomak-lomak, tapi bukan bakpo ka mangecek lomak. Ang tagah, tagah diak je den ko modeko nyo lah. Iyo, apo ka didak aku, apo-apo den ko, kini ko lah den mudiak ang golak lo den. Oh, solo lo, lo, acuah kalau ingan pawi, eh, ingan tangan. Ya. Pawi, pawi kalau dimakan-makan ya. Banyak ni cencong di Bontian Londang dulu. Ang lah ndak kanji kah? Adi. Bontian Londang. Lah, kau saketek, lomak lolok, lomak lolok, lomak lolok, lomak lolok je yang. Ang lomak lolok teh jambu ang kecek ketukui deh, ang kecek musang deh. Ang kan dek model tu ye lo kang ke. Dek ganjo kang dek tek. Apa-apa. Ai, pantang nang. Lain-lain nang nampak dek. Ko ganjiang nampak dek den mah. Ah, ndak bapang, ah, kecek sajak apo-apo, kecek nyawa-nyawa je den. Ah, tawiang mah deh tu. Ha, dak deh. Ha. Deh, jan je lah deh. Ha. Ha, ko, ha, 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 ha. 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 Jeng kecek nyawa ni nyawa je jang. Ha, ha. Ha, maju lagi. Ha, ha. Has. Ha, ha. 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 Gak pakala eh. Ha. Ko lain apak kuotek mah. Jak awak dah lain. Jak dimulai luka awak. Jak dimulai luka awak. Jak dimulai luka awak je lai. Luka awak, luka. Luka awak, luka awak je nan di apo. Pak ko. Pocong ni bini kamu wangi. Apo je lai. Ha. Oh. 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 Nyak masuak ko. Ah, tu ha. Ah. Apak. Ah. Apak je lai ni. Ah, has. Gen, ah. Hop. Ah. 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 Dah. Ka malawan je lai. Ampun dah. Ah, tu yo tangek tak serong. Pak, mulo pulang wak, Pak. Hah? Pak lah pulang ka Ilia tan lai, Pak. Eh. Tan amak domom ah, Pak. Domom? Iyo. Sajak bilo amak ko domom? Jak apak tingga amak tu lah domom ah, Pak ah. Nah, iyolah, antah ni ko. Mulo, Pak, baliak ka Ilia tan, Pak. Tu kan ka Ilia tu lai? Iyo. Ah, iyo, kan ka Ilia, ka Ilia lah. Ado apo mamak tu? Iyo. Lah lamo lo nah. Ah, oke lah. Ka Ilia lah tu. Rosa. Rosa. Yo, Mak. Ah, ni japuik dek anak, ah, kan ka Ilia dah, yo. Ah, ayo. Tak gai di, insya Allah, Mak, itu belum patuh, ayo elok-elok lah. Iyo, waktu saya lah dijapuik dek anak tu, tu, tu. Mak, Mak, tu. Oh, banyak, Mak. Elok-elok jalan. Ya. Assalamualaikum. Salam. Malah, yang ka Ilia tu. Sajak bilo amak tu sakik? Sajak apak tingga tu lah sakik. Ah, malah. Biak lah nda deh. Nak ka Ilia tu. Dulu kan lalu ko ka jatuah lo ko dak jadi tu caliak amak uru dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, lambek-lambek lah.